11:04 n ddqayeq, deg-neɣ di radyu n Tizi Uzzu, axir merra fell-awen, anṣuf yis-wen, kenwi d-yernan akka lawan-agi s ahil-nneɣ, tacerɛit-agi yid-wen si tura alami d ttnaṣfa n wass, tzemrem ad teddum yid-neɣ srid ɣer sin wuṭṭun n tilifun n radyu n Tizi Uzzu, ɣer 026 12 90 41, 12 90 44. Sin ṣbaḥ lxir, Ccix Burbya. Merḥba yis-k, lǧumɛa mubaraka, Ccix. Axir fell-am a Nawal, axir wigad i ɣ-d-ittaken tameẓẓuɣt. Lǧumɛa mubaraka, ncallah. Nruḥ ad neṭṭef isawalen, seqsi amenzu, gma-tneɣ Ɛli, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir fell-awen, azul akk merra fell-awen. Axir Ɛli, merḥba yis-k, aseqsi-ik. Allah yesselmek, bɣiɣ kan ad seqsiɣ ccix ɣef yiwen useqsi akkenni. Bon, ur ẓriɣ ara ma yella di ccreɛ n lislam neɣ ala, ur ẓriɣ ara, est-ce que aqcic yettalas-as i baba-s, yeɛni amursu n wakal, bac ad yebnu deg-s axxam neɣ taxxamt anga ara yezdeɣ. Yeɛni di ccreɛ n lislam, ur ẓriɣ ara ma lɛebd ma yettalas-as i baba-s neɣ ala. Ata wacu bɣiɣ ad seqsiɣ nekkini. Tanemmirt-ik a Ɛli, ad tesleḍ di tririt. Ḥmama. Sslam ɛlikum, lxir fell-awen. Sslam. Sslam. Merḥba yis-k. Allah yesselmek, ṣaḥit. Aseqsi-m a Ḥmama? Yiwen kan, ɛla ǧal kan les élèves, promiɣ-asen ad d-siwleɣ, ad d-tefkem la réponse par rapport à l'examen mehnin f tewwurt, Remḍan f tewwurt. Nnan-iyi-d ma yella, maɛlic, ur nettuẓum ara. Akka. Safi, comme bad dinna nekkini ẓriɣ ara, nniɣ-as ad awen-d-seqsiɣ, tura rret-aɣ-d tiririt, bac ma bdun akka les compositions dimanche akka, ncallah, ad s-nerr lexbar. Tanemmirt-im a Ḥmama. Ad s-nini Rebbi ad ten-iɛin akk, ncallah, ad d-awin lbam-nsen. Ncallah, afud igerrez, ncallah, ad k-d-awin akk lbiyam. Lilia? Alo, axir fell-awen, lǧumɛa mubaraka. Axir a Lilia. Amin. Nniɣ-am bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, kul ma sleɣ i Leqran, ttruɣ, neɣ ad qqareɣ Leqran. Teɣlin-iyi-d imeṭṭawen, ɣur-i yerna tteffiɣ kan. Ccɣel. Aha, aseqsi-m d acu-t? Ma normal ma ttruɣ akken ma sleɣ i Leqran. Tanemmirt-im a Lilia. Asiwel nniḍen, alo, axir, yella usiwel. Kahina, ṣbaḥ lxir. Lxir a Nawal, axir a Kahina. Axir, lɛafiya, axir. Axir a Kahina. Ad seqsiɣ ccix-nni ɣef tẓallit n ttarawiḥ. Ma nezwar di tẓallit n ttarawiḥ, wamek i tt-nettẓalla, neɣ nezwar di ccafɛa n lwatr? Ṣaḥa a Nawal. Ṣaḥit. Ṣaliḥa, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir. Axir a Ṣaliḥa. Zilmi. Bɣiɣ ad s-in-hedreɣ i ccix. Aha, ad am-d-isel Ccix Burbya, seqsi-yi. Srid. Aql-ikem srid, ad am-d-isel. Ur selleɣ ara mliḥ. Ad nsel, ad nsel. Ad nsel, efk-d kan aseqsi, ar deqqal slan-aɣ-d s ttawil n ṛṛadyu. Inu, nekkini, nekk d wergaz-iw. Ɛzel kullec, ulac, mi aseggas ayagi-ni, aseggas ayagi ur d-iqaḍi, ad ngen akken, ulac, akkagi lḥaǧa, ulac. Mi lḥaǧa-nni ay icerken yid-s aseggas ayagi. Mi s-nniɣ ad d-yini lehlak, ad s-iniɣ ruḥ ɣer ṭṭbib, ma d lehlak i d-helkeɣ, ad d-yeqqar lehlak, mi ur cukkeɣ ara lehlak. Tikli ur rriɣ ara ɣer-s, meḥsub akkagi mačči d lɛebd ara, imi ur ẓriɣ ara, aql-a tura aseggas-agi di Remḍan, ata d Remḍan. Yernu lḥaǧa, lqeḍyan, kullec, ulac akk acu, normal, ikeččem-d i lweqt, itteffeɣ i lweqt. Nfehhem-d aseqsi-m a Ṣaliḥa weltma, tanemmirt. Ad nernu wayeḍ. Aha, ulac uɣilif. Ad nernu wayeḍ ɣef yemma. Yemma ur tettuẓum ara, ur tezmir ara. Ṣafi, tura ad yi-d-yini acḥal i s-ilezmen ad txelleṣ. Tehlek? Yemma, yemma. Aha, ulac uɣilif. Ɣef Remḍan, ur tezmir ara ad tuẓum. Tehlek, tura tenna-yi-d tiniḍ acḥal i tt-ilezmen ad txelleṣ. Ma xas ar d-ifak Remḍan, neɣ xas ad tefk uqbel Remḍan, neɣ. Nfehhem-d aseqsi-m a Ṣaliḥa, tanemmirt-im, tanemmirt-im. Ṣaḥit. Ṣaḥit, qqim-d yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Ǧamila, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen, lǧumuɛa mubaraka, ncallah. Amin. Tanemmirt-im, ṣaḥit. Ki bɣiɣ ad seqsiɣ ɣef usebbeḥ. Asebbeḥ, mbeɛd mi ara nfak taẓallit. Hal tara, yeɛni s ttesbiḥ neɣ s iḍudan neɣ s lqeɛdat ufus, iḍudan, acḥal iberdan i ilaq ad nsebbeḥ? Kul ṣṣalat, acḥal iberdan i ilaq ad nsebbeḥ? S ttesbiḥ neɣ s iḍudan-nneɣ? Wagi d aseqsi-inu. Tanemmirt-im, Ǧamila. Ɣaniya, ṣbaḥ lxir. Alo, axir fell-awen. Axir a Ɣaniya, aseqsi-im. Ah, bien sûr. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ, ur fhimeɣ ara xaṭer, ma est-ce que yella di Lqur'an, xaṭi tameṭṭut obligée ad teffer axenfuc-is complètement, neɣ xaṭi, wagi ur t-fhimeɣ ara, ur ẓriɣ ara ma yella di Lqur'an. Acu ad teffer, ma ulac uɣilif? Acu ad teffer? Axenfuc-is, udem-is, udem-is, ǧilbab, win i k-ixedmen. Ah, udem-is, udem-is. Axenfuc, d axenfuc. Neɣ ur fhimeɣ ara. Aseqsi wis sin, yiwen ma yewweḍ leɛfu Rebbi, ad d-yeǧǧ lewṣaya i gma-s neɣ acu, ad d-yeǧǧ lewṣaya ɣef arraw-is akked tmeṭṭut-is. Ad sen-yini ad sen-ttekleɣ fell-ak. Acu, amek, voilà. Acu d ssual-agi? Yeǧǧa-d lewṣaya i gma-s, ttekleɣ fell-as, deg wacu ay yettkel fell-as? Ad ttkel fell-as, yini ad ttekleɣ fell-ak, ad taɣeḍ tameṭṭut-iw, ad tettelhiḍ yid-s, ad tettelhiḍ d warraw-iw. Voilà, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-im a Ɣaniya. Yella usiwel nniḍen. Fazya, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Axir fell-am a Fazya, mreḥba yis-m, aseqsi-im. Lǧumuɛa mubaraka. Amin. Ṣaḥḥit, Fazya. Sɛiɣ sin iseqsiyen, sin iseqsiyen i ccix. Yiwen amezwaru ɣef yemma. Fkiɣ-as ilindi, qbel Remḍan 15 n yum, mazal-as 15 n yum i Remḍan. Après, ur tuẓam ara. Après, umbeɛd, isem-is, txelleṣ-it. Après, tuẓam ilindi, aseggas-agi, tenna-yak ad tɣermeɣ, tezmer, tesɛa sskeṛ, tesɛa la tension. Tura tɣa atan terra-t, ma s-qqaren ilaq daɣen ad tɛawdeḍ ad txellṣeḍ. Est-ce que yewweḍ-itt, neɣ est-ce que yewweḍ-itt Remḍan-nni, neɣ ur tt-yewwiḍ ara? Ma akka teɛṭel ur terri ara zik. Tanemmirt-im a Fazya. Tesɛiḍ aseqsi nniḍen? Alo. Nsellem-d a Fazya, yella useqsi nniḍen? Aseqsi nniḍen, isem-is, a ccix, tadist yelli, sɛiɣ la tension. Après, ḥacakum ttarraɣ-d, ṣṣbeḥ kan. Ḥacakum tamurrect. Bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que ay yaweḍ Remḍan neɣ ur yettaweḍ ara. Tanemmirt-im a Fazya. Ṣaḥḥit. Tanemmirt ula d kemmini. Karima. Alo. Neṭṭef asiwel n Karima, syin akken nruḥ ad nerr ɣef iseqsiyen. Karima, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir, lxir a ccix. Axir, mreḥba yes-m. Ṣbaḥ lxir. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ ɣef ṣalat ttarawiḥ. Alors, ṣalat ttarawiḥ-agi, kul waḥed d acu, amek i ɣ-d-iqqar, ad tent-nettẓalla, yeɛni, daxel n uxxam. Umbeɛd, bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ aussi ɣef ṣalat lɛica akked lwatr akked ccafɛ, est-ce que beɛda ttarawiḥ neɣ qabla ttarawiḥ, akked ccafɛ-nni akked lwatr-nni, est-ce que nezmer ad t-neǧǧ beɛda, yeɛni ma nfak ṣalat ttarawiḥ? Ssual wayeḍ ɣef Lqur'an. Tura, meḥsub, lliɣ qqareɣ Lqur'an tura, mais je l'ai pas encore terminé. Est-ce que ma d-yaweḍ akka, ncallah, ccahr Ramaḍan, il faut que ad d-ɛawdeɣ si le début, neɣ ad kemmleɣ kan akkenni directement? La question nniḍen, acu umi neqqar nekni, yeɛni, 60 ḥizb, akked yiwen lḥizb, acḥal yellan deg-s, zeɛma, n ṣṣurat neɣ layat? Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Lǧumuɛa mubaraka, ncallah. Tanemmirt-im, tanemmirt-im. Nerra ɣef iseqsiyen a ccix. Ad d-smektaɣ kan sin wuṭṭun n tilifun n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ulac 29 12 90 41, 12 90 44, neṭṭef-d ddeqs isawalen. Neṭṭef-d aseqsi berra usawaḍ a ccix, gma-tneɣ i d-iceggɛen akka aseqsi-agi. Yenna-k ɣef tmeṭṭut-is, tettuẓum, tettẓalla, lakin ur tettqumu ara s wergaz-is a ccix. Yenna-yak ur tekreh imawlan-is. D acu tenṣeḥem tameṭṭut-agi, a ccix? بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah, lǧumuɛa mubaraka, ncallah. Ncallah. Ncallah ad d-yawin lxir, ad d-yawin lehna deg yexxamen. Ncallah ad d-yawin lehna i tmurt, ad d-yawin lbaraka deg yexxamen, ad d-yefken tazmert i yimdanen merra, ad d-yefken ccifa lɛaǧil s lɛejlan i yimuḍan, anda ma llan, ncallah. Ad d-yefken afud i nekkni, ncallah, lixlaṣ di tedwilt-agi, ncallah. Tamsalt-agi gar argaz d tmeṭṭut, Ṛebbi subḥanu yehder-d fell-as, belli yehder-d belli lsas n lɛalaqa-agi hiya lmawadda wa ṛṛeḥma. Ilaq d'abord ad yili mu neqqar leḥmala, u ad tili ṛṛeḥma deg wulawen gar argaz d tmeṭṭut. Wagi d lsas. Xaṭer mulac lsas-agi ad ilin aṭas uguren. U yejɛel Ṛebbi subḥanu annect-agi d laya, Yenna-yak: وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. Yeɛni Ṛebbi subḥanahu yejɛel lsas n zzwaǧ d wannect-agi. Mbeɛd yerra umi neqqar nekni izerfan gar urgaz d tmeṭṭut, yehḍer-d, matalan, ma yella yehḍer-d Ṛebbi ɣef urgaz, yenna-d: وعاشروهن بالمعروف. Ilaq, yeɛni, ad tidireḍ deg tmeṭṭut-ik s awal aẓidan, s ayen, yeɛni, ilaqen, i iwalmen, ur ilaq ara ad tesxedmeḍ ayen, yeɛni, ay ikreh lɛebd neɣ ay yerren amdan-agi ad yerwel fell-ak. Wagi, yeɛni, lmuɛacara ilaq ad tebnu ɣef annect-agi. Mbeɛd, di lǧiha tis snat, yehḍer-d Ṛebbi subḥanahu ɣef tmeṭṭut, asmi seqsan Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam amek ilaq ad tili, yenna-yas: نعم، المرأة الصالحة, amek i d-yenna Ṛebbi di Lqur'an Lkarim: فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Yefka-d tani Ṛebbi subḥanahu tameṭṭut, yeɛni, ilaq ad tili, yeɛni, ula d nettat si lǧiha-ines, d tameṭṭut yessnen tilisa, yessnen lɛibada n Ṛebbi subḥanahu. Akka, yeɛni, yehder-d Ṛebbi ɣef. Anda nniḍen yenna-d: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. Yeɛni, ayen i ikellef Ṛebbi subḥanahu argaz, i ikellef tameṭṭut, kif kif. ولهن مثل الذي عليهن. Ama Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak: نعم, tameṭṭut هي التي إذا رأيتها سرتك وإذا غبت حفظتك, ad k-teḥrez axxam, dderya. Yeɛni, yella, wagi ad tuɣal d nnefs waḥida. Alammi d-yenna Ṛebbi subḥanahu: هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Yuɣal d llebsa, d ssutra, ad k-tesser, ad tessreḍ. Yerna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d tani, yebda yettfeṣṣil izerfan-agi. Ma yella lɛalaqa tella tebna akk ɣef lsas-agi, normalement kul yiwen ad yissin lḥeqq n wayeḍ. Atan amek, normalement, yewwi-d awal, ma yella newwi-d ukelli lusus-agi, nebna axxam amek ilaq, mbeɛd, kul yiwen ilaq ad yissin lḥeqq n wayeḍ. Axaṭer zzwaǧ yesɛa iswiyen, il a des objectifs, yesɛa umi neqqar nekni lahdaf s taɛrabt, yeɛni yesɛa iswiyen, yesɛa iswi i wakken ad tili d llebsa-inek, kečč ad tiliḍ d llebsa-ines, yesɛa iswi i wakken ad tesxedmeḍ dderya, ad tnefɛeḍ lumma s yis-sen. Yesɛa iswi nniḍen i wakken ccahwat-agi ad ilint deg uxxam, mačči di berra. Yeɛni yesɛa iswiyen. Iswiyen-agi irkelli umi neqqar nekni izerfan. Ur yeǧǧuz ara tameṭṭut neɣ argaz ad imneɛ yiwen s lḥuquq-agi. Tura ma newweḍ-d ar useqsi n gma-tneɣ-agi. Ur yeǧǧuz ara. Yeɛni d leḥram. Ɣef ayɣer? Axaṭer wagi d lḥeqq-is. Ama tekkseḍ yiwen lḥeqq-is, ad tawiḍ ddnub fell-as. Ad tawiḍ ssayi'a. Taẓallit gar-ak akked Ṛebbi subḥanahu. Remḍan gar-ak akked Ṛebbi subḥanahu. Yak akka anawal. Lameɛna aseqsi-agi-ines gar-ak akked urgaz-ik, gar-am akked tmeṭṭut-ik, yeɛni, gar-asen. Wagi d lḥuquq n Ṛebbi subḥanahu, ad iseqsi yawm lqiyama. Ad iseqsi hal tefka-yak-d lḥeqq-ik neɣ ala. Wagi ama d dderya ar baba-s, yemma-s, ama argaz ar tmeṭṭut, ama tameṭṭut ar urgaz. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها, a ccix. Ṣaḥiḥ, anawal tura nekni, argaz ilaq ad yefhem, ṣaḥ, ilaq ad yefhem lḥala nnefsiya. Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Balak deg useqsi n wiyaḍ i akken tameẓẓuɣt tura, yezmer ad d-yini belli tameṭṭut-agi, akid, rubbama, neṣṣaḥ tura nekni daymen ilaq ad nefhem belli lḥala nnefsiya n tmeṭṭut, ula d Ṛebbi raɛaha في الحالات النفاس والعادة وكذا، تتغير حتى من الناحية النفسية. Yezmer ad yili i lweqt-nni tella ça va pas, illa, naɛam, nekni wagi, amek i qqaren, c'est pas un objet. Mačči d lḥaǧa, un objet, bal aḥasis. Llan, yeɛni, ayen yettḥussu yiwen, amdan-agi, ama argaz, ama tameṭṭut, yella ayen yettḥussu, ilaq ɣef wacu daymen di lɛalaqa-agi, Ṛebbi subḥanahu, ma d-ihedder fell-as daymen, ihedder-d ɣef nnefs-agi. Nnefs-agi, daymen tesɛa lmuqaddimat, tameṭṭut ilaq ad tili à l'aise nafsiyen, même deg uqerru, d kada, ila, c'est important. Neẓra, tura ilaq ad xedmen lmeǧhud, tili de côté. Xaṭer amr-agi muctarak, yeɛni, d ayen, yeɛni, i ten-icurken. Ur zmireḍ ara, d ayen yesnusuren akkenni, tant que akken yettɛicin deg yiwet n texxamt, deg yiwen n uxxam, ilaq ad d-afen beɛd-nni belli nekkini lḥulul, ad d-afen des solutions, ma yelli nnufur-agi, yeɛni muqar nucuz neɣ yiwen kul yiwen ad iruḥ deg umkan-is, ad yuɣal am amzun. Argaz i yessexdamen yir awal neɣ tiyita, ccix. Bdiɣ-d s-is, anawal. Nniɣ-d وعاشروهن بالمعروف. Xaṭer ma yella d awal aẓidan, ma kada, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم acḥal iberdan, yeɛni ma yelli yerfa akkagi, leɛmer i d-yenna ayen, yeɛni ad tt-isserfun. Ad tt-serfun, ur ireffu ara. Neẓra acḥal iberdan, ad tt-serfu di lumuṛ n ddunit, mi netta ur ireffu ara. Leɛmer i d-yenna awal, matalan, i iqerḥen tameṭṭut-is. Ḥewwes akk ssira. Ḥewwes akk laḥadit. Ur ttafeḍ ara. Ur ttafeḍ ara, wala merra. Ula d yiwen ubrid, ur ttafeḍ ara. U yiwen akkenni, ṛuḥ ad d-rnuɣ tis snat, tis tlata, anta yiwet, atan twala lmacakil. Yiwet ur s-yezmir ara. Yiwet ur s-yezmir ara. Akka, ccix. Nruḥ, ncallah. Nuɣal s isawalen i d-neṭṭef, Ɛli yesteqsa-d ccix ɣef uqcic, ma yettlas i baba-s akka, ccix, akal, neɣ axxam, i wakken ad yebnu ccix, ma ur yesɛi ara anda ad yezdeɣ. Tamsalt tban. Ayen ilan baba-s, ulac wi s-yettalas. D ayla n baba-s. D ayla azekka n baba-s, d yemma-s, ma yebɣa ad yefk. Ad yefk, yeɛni, ad yeɛdel. Ṛebbi yenna-d aɛdel. Aɛdel gar dderya-ines. Mi ma ur asen-yefki ara, ur s-ttalasen ara. Amdan ur s-yettalas ara i baba-s i wakken ad s-yefk lḥeqq-ines. D lḥeqq-is. Twerten akken yedder, a ccix. Twerten akken yedder, yeǧǧez ara, yeǧǧez ara. Tura ababat yelha, wagi d mmi-s, ad s-yefk, yelha, ad d-nini belli ad s-yexdem lḥayat-ines, ad t-iɛawen. Ad t-iɛawen, xaṭer d mmi-s, netta i t-id-yesɛan, ad yefreḥ ma yesɛa. Ad yefreḥ ma t-iwali yesɛa axxam, yebna-d, wakken ad yezmir ad yexdem tawacult. Wagi d ayen, yeɛni, ilaqen ad yili, ilaq d lefhama-agi, yella xaṭer ulac acu ad nawi ar uẓekka. Lqaɛa-agi-ines azekka ad t-werten. Tôt ou tard, tôt ou tard ad tt-id-yeǧǧ. Donc, ay axir ad yexmem mliḥ. Ma yella surtout yesɛa aṭas n wakal, ad yefk cwiya n wakal amek xeddmen irkelli, u ad yeɛdel gar-as akked mmi-s-agi, baki s-d-iḍelben cwiya, ad sen-yefk akk cwiya cwiya, ad bnun. Ma yella iwala belli yesɛa cwiya kan, ad ten-icawer ad iwali amek. Ma yella iwala belli mazal yeḥwaǧ, ma netta mazal-it yebɣa ad ixdem les projets-is, ur s-yettalas ara mmi-s-agi i wakken ad s-yefk lqaɛa. Ḥmama ccix, ad iweffeq akk Rebbi akk inelmaden-nneɣ, wid yesɛeddin ikayaden, la cinquième, le BEM, d lbak, le BEM, a ccix, waqil 23 deg waggur-agi. Di lehna. Ɣas afud igerrzen, a ccix, tacixt-nsen akka, Ḥmama tenna-yak, nnan-as, ma nezmer ad nečč Remḍan, ma ulac ddnub fell-asen, a ccix. D ilmeẓyen, d ilmeẓyen, 14, 15 n sna. Akken, à peu près akken ay yili, entre 14, 15, 16 sna. 15 ans, d tamezwarut, ad iweffeq Rebbi, ncallah, akk tarwa-nneɣ, tamezwarut d Dɛu-yasen, a ccix. Ncallah Rebbi, ad d-awin amḍiq amenzu i lwilaya. Ncallah ad d-awin amḍiq amezwaru, ncallah Rebbi ur ten-isufuɣ ara seg umḍiq-agi, ncallah ama d le BEM, ama d le primaire, ama d lbak, ncallah ad nili ncallah daymen d imezwura, ncallah. Ad sen-nedɛu ncallah i wakken Rebbi ad ten-itebbet deg iseqsiyen. Rebbi ncallah ad sen-ikkes ayen imu qqar stress, lxuf, Rebbi ncallah ad sen-d-yawi akk muqqar les réponses di lweqt-nni, i wakken ncallah ad d-ffɣen naǧḥin ncallah, ɣanmin. Ama aseqsi-agi-ines, nekni tura ma steqsin aseqsi-agi, ula nekni steqsayen-aneɣ-d ṣḥab lbak surtout, wala aseggas-agi ɛla kulli ḥal yuẓ après lbak, walakin aseggas-agi iɛeddan yeɣli-d di lbak. Yeɣli di lbak. Lbak yeɣli di Remḍan, i bɣiɣ ad d-iniɣ. Yella useqsi-agi. Nekni nenna-yasen yiwen ad d-yawi nniya ad yuẓam, ad d-yawi nniya daymen ad yuẓam, mu yezmir ara. Llan waman dinna, illa cwiṭ, ad d-awin akkagi lḥaǧa, win ifesxen, win kada, win ttawin déjà. En général, ttawin-d, yeɛni, leqraya irkelli, akka, illa win ur yezmiren ara, illa win ihelken, illa yiwen ad d-yawi nniya, ad yuẓam, ur yezmir ara ad t-yečč. Hada ma kan. Ma yella yiwen yekker-d u yeḍɛef, le stress, lqalaq, ma yečča-t ad s-iɛawed, hada ma kan. Xaṭer bac ad teftuḍ i yiwen direct ad s-tiniḍ, ečč-it, ur ilaq ara ad s-nini akka, xaṭer am tmeṭṭut ay yilin s lḥamel, am tmeṭṭut lmurḍiɛ, tigad-agi, wigad ihelken, akka. Walakin la tigad-agi i zemreɣ, aql-iyi deg waggur amezwaru, wis sin, ad s-nini nɛam. Kemmi ma tzemreḍ, si ad tuẓameḍ. Mu tezmireḍ ara, tula-yam la tension qrib ad taɣliḍ kada. Wigad-agi mecṭuḥen di leɛmer, yezmer ad yili lxuf u lqalaq yerna, netta si ur iwalef ara, Ma yella yečča-t, ad s-iɛawed, hada ma kan. Ur ilaq ara yiwen ad s-yini bessif, maca ddnub ameqqran, ad tekcem ar times, ur kelli ur tuẓameḍ ara. Ur ilaq ara ad s-nini, ur tuẓamem ara, si tura, ur ttawim akk nniya, ur ttseḥḥirem, la, la. Ma tuẓamem ara, ur ttawim ara lbiyam. Voilà. Ilaq ad nili di tlemmast. Ad nili di tlemmast, ad s-nefk, au contraire, ad t-nɛawen, ad s-nini, ad tessiyim, ma yella ḥaǧa ixfifen, kemmlemt, mačči aṭas n wussan, yiwwas, yumayen, 3 ayyam, mačči ḥaǧa. Ma ur tezmirem ara en plein examen ɣef 12, ɣef 11, s waman, kemmlit, ncallah ad s-tɛawdeḍ ma yekfu, ncallah. Di lehna, ad iweffeq-ik Rebbi. Ncallah, amin. Lilya Ccix, tenna-k selleɣ Lqur'an, ma tsell Lqur'an, neɣ ad teɣriḍ a Ccix, tenna-k tettruɣ, tettru Ccix. Tura, lbuka-agi, ma yettru yiwen ay yessel ḥaǧa. Netta i yeẓran ɣef ayɣer ay yettru. Yak akka ara nawel. Axaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, matalan, yella yettru ma yessel Lqur'an Lkarim. Lameɛna ɣef ayɣer yella yettru? Xaṭer yefhem ayen yeqqar. Xaṭer zmak ini yiwen kan yettru, llan kra ttrun akka di tẓallit, di lǧameɛ, ttjinin akk medden. Ttsuɣun même. Wagi menhi ɛanhu. Wagi ccṛeɛ ur d-yenni ara akka. Lbuka ad yili xafif. D tamezwarut, iman-ik kan akkagi, tettruḍ akkagi, ɣer cwiya imeṭṭawen kada. Tis snat, lxucuɛ yettili. Lxucuɛ yettili di tẓallit, yettili ma tesleḍ awal n Ṛebbi subḥanahu. Wagi qqaren-as imusnawen lxucuɛ. Yexceɛ, imekta-d lḥaǧa s wacu Ṛebbi d lḥaǧa, c'est positif. Ḥaǧa, maɛlic, yettru, ulac fell-as, yeɛni, ma yella yettru. Lameɛna, bɣiɣ ad d-iniɣ ssebba n ṣṣeḥ n lxucuɛ, ilaq ad tiliḍ teẓriḍ ɣef ayɣer. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tfehmeḍ ɣef ayɣer tettru. Yiwwas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar Ɛebdullah ben Mesɛud, wagi d ṣṣaḥabi ameqqran, yenna-yas: يا عبد الله، اقرأ القرآن علي. Yenna-yas: amek i d-ɣran kini Lqur'an Lkarim, والقرآن أنزل عليك. Lqur'an inzel-d fell-ak, ur zmireɣ ad t-id-ɣreɣ d tama-k, ad t-id-ɣreɣ d tama ṣṣuḥaba. U Ɛebdullah ben Mesɛud yefka-yas Ṛebbi ṣṣut yelhan mliḥ. Yenna-yas: إني أريد أن أسمعه من غيري. Bɣiɣ ad t-selleɣ Lqur'an-agi s yiwen nniḍen. Nekkini qqareɣ-t, kunwi tsellem, tura nekki bɣiɣ ad selleɣ yiwen ad iɣer Lqur'an. Mbeɛd yeɣra-yas-d yiwet tsuret, mu tsuwara hiya suret Nnisa. Ṣṣura-agi tameqqrant, alammi d-yusa, yewweḍ-d ar yiwet l'aya. Anda l'aya-nni teqqar-d: وكيف إذا جئنا من كل، يعني بكل أمة رسول، وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. L'aya-nni ad thedder ɣef ṛṛasul lui-même. Ad thedder l'aya-nni. Mi d-tewweḍ ar ɣur-s, ad s-iqqar Ṛebbi subḥanahu, amek yawm lqiyama ma d-nawi yal lumma, ad s-d-nawi nnabi-ines. Iwakken ad icehhed belli atan yenna-yasen xedmem ayen ilaqen, ur xeddmem ara ayen n dir. Yenna-yas: wa k-id-nawi kečč ad tcehdeḍ akk ɣef lumam. Keččini ad tcehdeḍ akk ɣef lumam, axaṭer keččini xatim l-anbiya wal-mursalin. L'aya thedder ɣef Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Dɣa yebda yettru Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-k mi tella xsu kull akkagi, tamart-is akkagi d imeṭṭawen, dɣa yenna-yas: حسبك. Yenna-yas: ḥbes i l'aya-agi. I Sidna Ɛebdullah ben Mesɛud. Donc, lxucuɛ-agi, lxucuɛ lḥaqiqi, d win ifehmen awal n Ṛebbi subḥanahu, yefhem ɣef wacu thedder l'aya. Lxucuɛ amecṭuḥ, ad d-imekti yiwen kra n lumuṛ, xas ur yefhim ara. Walakin imekta-d Ṛebbi subḥanahu, imekta-d lqiyama, imekta-d kada, imekta-d belli la yeḍlem, imekta-d belli imekta-d kra n lumuṛ positivement, iwakken ad iqeɛɛed, yettru, donc ulac walu fell-as, ncallah, d liman. Yesɛa weltma-tneɣ, ncallah d ayen yelhan, ncallah. Kahina Ccix, ɣef ṣṣalat ttarawiḥ a Ccix, nekk amek ad tẓalla, u ma tezwar di ccfaɛ d lwetr, neɣ tẓall qbel ccfaɛ d lwetr, mbeɛd ttarawiḥ a Ccix. Wagi d aseqsi i d-tefka tani, Karima. Karima. Ha-tt-id nesdukkel, axaṭer kif kif-it. Ɣef ṣṣalat ttarawiḥ, tamezwarut neẓra belli ilaq ad tẓalleḍ ṣṣalat lɛica, wagi atan iban. Ṛebɛa rkaɛat, ṛebɛa n rkaɛat n lɛica, ad tekfuḍ, ad tselmeḍ. Tura, tarawiḥ nekni am di lǧameɛ, ttẓallan Bad lɛica. Ttẓallan bad lɛica directement, i ttẓallan tarawiḥ. Ad ẓallen tmanya n rkaɛat n tarawiḥ. Tmanya-agi, snat, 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 alamma kfan. Mi kfan tmanya n rkaɛat-agi, ad ẓallen snat n rkaɛat n ccfaɛ, ad rnun yiwet lewter. Ad texdem akkaki. Snat n ccfaɛ, yiwet lewter. Akka anawal. Ad ẓallen tmanya n rkaɛat, kul snat n rkaɛat ad selmen. Xaṭer llan kra ur ssinen ara, balak tna deg yexxamen. Tmanya-agi, kul snat, am ccfaɛ. Snat ad tselmeḍ, snat ad tselmeḍ, snat ad tselmeḍ, snat ad tselmeḍ. Alamma kfat tmanya. Mi kfat tmanya n rkaɛat, ad d-tawiḍ nniya. Xaṭer tagi d nniya. Wa illa rkaɛatin, rkaɛatin, kif kif ad tẓalleḍ. Ad d-tawiḍ nniya, ad tẓalleḍ snat n rkaɛat n ccfaɛ. Azdan ur tselmeḍ, ad d-tekkreḍ ad tẓalleḍ yiwet n rkaɛa, surat l-Ixlaṣ, قل هو الله أحد, الله الصمد, إلى آخر السورة. Rrekɛa yiwet ad tsellmeḍ. Atan amek ad texdem, amek nxeddem ad texdem. Ṣaliḥa ccix, tenna-k ɣef urgaz-is a ccix, tenna-k aseggas-agi, tenna-k ixeddem akk lwaǧibat-nnes a ccix, iqeṭṭu-d, tenna-k yelha deg uxxam, lameɛna, tenna-k a ccix ur yettqerrab ara ɣur-s. Yeɛni tagi biḥuǧǧat zeɛma, biḥuǧǧat yehlek a ccix. Tagi bɛad, aseqsi-nni amezwaru s win nebda. Wagi d l'inverse-ines. Amezwaru-nni d argaz i d-icetkan. Tura d tameṭṭut. Tura d tameṭṭut i d-icetkan. Bac ad nwali belli yezmer ad yili le problème, ugur, si lǧiha n urgaz, ma ad yili si lǧiha n tmeṭṭut. Tura dagi tenna-d ulac ugur, yeɛni. Ulac ugur gar-asen, ur sɛan ara les problèmes, ur sɛan ara. Tagi, à mon avis, nekkini ilaq ad qqimen ɣef ṭṭabla, ad walin ansi d-yusa wagi, puisque xaṭer ṣafi aseggas kan. Uqbel ila l'amr ila ɛadi. Ula ara ugur-agi, ula ara ugur-agi, ṣafi ilaq ad qqimen gar-asen, ad hedren, ad walin ɣef ayɣer, kul yiwen ad iḥewwes ad ifhem lǧiha-nni nniḍen ɣef ayɣer. Qqaren-ak s lḥiwar, s wawal i ferrun timsal. Awal, acu i t-iferrun d awal, ilaq ad hedren, ad walin. Tura nettat ad twali, peut-être yella akka, peut-être ur neẓri ara. Mais ma teqqim yid-s, ma thedreḍ akked win i tesɛiḍ ugur, ad d-tafeḍ lḥel. Obligé. Kada, ɣef ayɣer, ainsi de suite, ad tettwaliḍ, ad testeqsayeḍ, alamma teẓriḍ ɣef ayɣer. Ad teẓreḍ ɣef ayɣer. Wagi acu nezmer ad d-nini nekkni. Wagi xaṭer d lḥeqq, tennuɣa d amizgel-ina. D azrif n urgaz, d azrif n tmeṭṭut. C'est kiki d-ixleq Rebbi l'insan ṭabiɛi, u l'insan-agi insan, yeɛni, deg sɛan ccahawat-ines, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ilaq amdan ur yettḥerrim ara l'autre côté s lḥeqq-agi min lḥuquq zzewǧiya. Aseqsi nniḍen i d-tefka Ṣaliḥa ccix ɣef yemma-s, tenna-k ur tuẓum ara ilindi a ccix, teɣrem kra akka. Tenna-k ma ilaq ad tessufeɣ fell-asen, wacḥal ilaq ad tessufeɣ a ccix? U i melmi ad ten-tessufeɣ? Akka. Tura ma yili d Remḍan n useggas i iɛeddan. Aseggas-nni i iɛeddan. Ça veut dire, atan mazal ur d-yewwiḍ ara. Tura, ma yella tzemreḍ ad tɣermeḍ, ilaq ad tɣermeḍ. Atan wagi iban. Ma ur tezmireḍ ara, ad ten-tefduḍ. Ur tehlek yemma-s akka. Ɣef i d-nniɣ, ma ur tezmireḍ ara, ad ten-tefduḍ. Ad tefduḍ, lmeɛna-ines, yal ass ad tesseččeḍ ameɣbun. Atan amek. Ay d-iḍ kmini 8000, 10000, 20000, ad tesseččeḍ ameɣbun, hada ma kan. Twalaḍ deg uxxam tsetteḍ trois plats, yekfa-k Rebbi, yeɛni yiwen le plat, ma nqewm-it-id akken wala acḥal i yeswa, ad naf 20000, eh ben, sufeɣ 20000 par jour. Ad nwali d amdan, yeɛni, itetten yiwen le plat kan amecṭuḥ, aksum ulac daxel-is, kada, qal 10000. Yak akka. Ihi, 10000, tura kagi, un plat résistant, ixeddem acḥal à peu près, la moyenne, 12000. Un plat kagi amecṭuḥ kan, d leɛdes, d llubya, kada, d lefrik, kada, d ccerba. Ad s-ternuḍ cwiya, yeɛni, amek i qqaren tura, n uksum cwiya kan, cwiya n uɣrum, yiwen n yaɣurt, d win d 10000. Ad d-nini ad tessufɣeḍ 10000 yal ass. I melmi? Ar imusnawen ma iɛeddi wass, Rebbi yettalas-ak-t. D wa lmeɛna-ines. Ma yella tzemreḍ chaque jour, eh ben chaque jour. Ma ur tezmireḍ ara, ma iɛedda ddurt, une semaine, ad tessufɣeḍ ssmana, azal ssmana. Ɣef tikkelt. Ɣef tikkelt. Axaṭer Rebbi yettalas-ak ma iɛeddi ass-nni. Bac ad iẓer yiwen i melmi. Mi iɛedda ass-nni, ass-nni k-yettalas Rebbi. C'est-à-dire kan lɛebd ass-agi, wis sin i Remḍan, yemmut, Rebbi yettalas-as yumayen-nni. Ilaq ad ten-isuffeɣ. Donc, lɛulama, ma yella win izemren, kul ma iɛeddi ass, ass-nni ilaq ad tessufɣeḍ. Ur ilaq ad ten-teǧǧeḍ i uzekka, uzekka, ad tɛeṭṭleḍ fell-as. Ǧamila Ccix, tenna-k ɣef usebbeḥ a Ccix, ma ilaq amdan ad iṣebbeḥ s iḍuḍan-is, neɣ amek a Ccix? Ttesbiḥ-agi tamezwarut, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-yennan, ma tekfu taẓallit, lɛebd ad yesteɣfer Rebbi tlata iberdan, astaɣfir Llah, astaɣfir Llah, astaɣfir Llah. Mi yesteɣfer tlata iberdan, ɣef ayɣer yezmer kra n yiwen amek ad nesteɣfer Rebbi ur neẓẓul. Axaṭer yezmer ad yili ṛṛuḥ, leɛqel-ik iṛuḥ i tẓallit. Yezmer ad yili tettwaliḍ akkagi irkelli deg igenni, di lqaɛa irkelli, ulac, yeɛni lxucuɛ. Ulac lxucuɛ. Ur s-tefkiḍ ara, yeɛni, azal i tẓallit. Ur s-tefkiḍ ara azal i Rebbi sebḥanu. Axaṭer tbeddeḍ. Ma tbeddeḍ, tbeddeḍ, amzun ad tettwaliḍ Rebbi sebḥanu yagi. Lmeɛna-ines, ad s-teqqareḍ taẓallit-agi i keččini a Rebbi, ad s-terkiɛeḍ, ad s-tseǧdeḍ, mi leɛqel-ik iruḥ. Ɣef wannect-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k, steɣfrem ma tekfum taẓallit, i wakken Rebbi sebḥanu, yeɛni, ayen ur yellan ara i ilaqen ad, ur yellan ara di tẓallit, kečč terniḍ-t-id, d awal-ik, tleɛbeḍ s ufus-ik, kada, tenniḍ-d ameslay, wala rubbama. Lmuhim, ad testeɣfreḍ i wakken Rebbi ad iqbel taẓallit-nni-inek. Mbeɛd ad d-teɣreḍ yiwen dduɛa d amecṭuḥ, ha? Ad d-tiniḍ: اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Mbeɛd ad d-tiniḍ: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Ad d-ternuḍ daɣen: اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Ad d-tiniḍ: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Mi d-teɣriḍ tlata-agi, rebɛa, win i ten-yessnen, win ur ten-yessinen ara ad iruḥ ar ttesbiḥ. Ad d-yini: سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، alamma wwḍen 33 iberdan. Ad d-yini: الحمد لله، الحمد لله، 33 iberdan. Ad d-yini: الله أكبر، الله أكبر، 33 iberdan. Ad awḍen 99, 33, 33, 33. Ad tt-ixettem لا إله إلا الله. Xaṭer nekkni daymen netmenna ad tt-ixettem Rebbi, ncallah, s لا إله إلا الله. Ad yemmet amdan, ad d-iqqar awal-agi, لا إله إلا الله, ad yili آخر كلامه. آخر كلامه, wa ḥadit Rasul صلى الله عليه وسلم, yenna-d Rasul deg yiwen lḥadit: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Win ay yilin awal-is aneggaru d ccahada, Rebbi ad t-yekcem lǧennet. Yemmut ɣef ccahada. Yemmut ɣef ccahada, fagi qqaren Leqbayel si zik, ad ɣ-tt-ixettem Rebbi ɣef ccahada. Ncallah, ncallah. Ncallah, ǧamiɛ lmuslimin, lmuminin, irkul, ncallah. Ɣef annect-agi yeqqim-d tura s ifassen neɣ s ttesbiḥ-nni, imusnawen nnan-d ma yella d amdan, leɛqel-is, yeɛni, ur yetteɣlaḍ ara. S ifassen-is xir. Ɣef ayɣer? I wakken ad cehden fell-ak ifassen-ik. Iḍudan-agi ad cehden yawm lqiyama belli telliḍ ttṣebbiḥeḍ s yis-sen Rebbi subḥanu. Lameɛna ma yella d amɣar d tamɣart ur iḥettben ara mliḥ, xaṭer win yesɛa lɛalama akkenni, anawal ttesbiḥ-nni, yesɛa ansa tebduḍ, ansa tekfuḍ. Donc yeẓra ttesbiḥ mi d-yewweḍ ɣer umkan-nni, yeẓra yenna-d 33. Ma isebbeḥ winna, maɛlic, axaṭer d iles i isebbḥen, walɛibada-agi ɛibadatu llisan. D lɛibada n llisan, mačči lɛibada n ifassen. Wagi juste bac ad neḥseb, walakin d iles i yettṣebbiḥen. Bac yettɛerq ara. Bac yettɛerq ara kan, donc maɛlic. Ɣani a ccix, nek di Lqur'an, nek f lḥiǧab a ccix, neɣ lǧilbab, yeqqar-d ilaq tameṭṭut ad tɣumm udem-is. Wagi, nekkni neẓra belli udem ur yelli ara kulli. Lǧilbab akka, sunna, mačči d lferḍ, même sunna, llan kan ddin, mačči même pas sunna. Aɣummu n wudem, Ttmeslayeɣ ɣef lǧilbab a ccix. Non, mais nettat, asteqsi-ines, udem. Axaṭer mi s-nenna cudd, qsed s uxenfuc, yak akka. Nekkni ɣur-neɣ d udem i d-qsed. Udem mačči d lwajeb ad tɣummi tameṭṭut, au contraire, anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella, même ifassen, yella contraire, yella yeqqar-asen tin iruḥen ar lḥeǧǧ, ilaq ad tekkes, yeɛni, ayen yellan deg wudem-is. Llant kra tlawin akka i ttɣummunt kullec, yenna-yasent ma tawḍem ar Lkaɛba lmucerrafa, i wakken ad d-tawreḍ lḥeǧǧ, yeɛni lmar'a ad d-iḥuǧǧen, yenna-yas ilaq ad d-iban udem-is, ad d-banen ifassen-is. Ad twali Lkaɛba, kada, donc ulac fell-as. Xaṭer ma twaliḍ iḍ Lkaɛba, ad tsebbḥeḍ Rebbi sebḥanu, ad d-tiniḍ ɣef urgaz, au contraire, argaz ad tt-id-iwali s wudem-is, ulac walu fell-as. Wagi, non, mačči d lwajeb, abadan. Aseqsi wis sin ɣani a ccix, nek, gma-s ad iǧǧ lewṣaya, gma-s nniḍen. Akken s uska ccix, ma yella acu t-yuɣen, ad yaɣ tameṭṭut-is, u ad yethella deg warraw-is, akka ccix. Nṣeḥ, tagi d lɛadda, a Nawal. Tagi mačči ccṛeɛ n Rebbi sebḥanu, ur nezmir ara ad nkellef yiwen ad izewǧ akked tameṭṭut, balak netta ur yesɛi ara ula d nniya, balak ur yebɣi ara, balak tura d lɛadda, d lḥasana, d lḥasana. S lxuṣuṣ ma yella yesɛa dderya, akka, tameṭṭut yuɣ-itt gma-s, tagi tella di lɛadda n Leqbayel si zik. D lḥaǧa yelhan, netta iweṣṣa, walakin lewṣaya-agi tesɛa nniya. Mačči d lḥaǧa-inek. Lḥaǧa-inek ad tweṣṣiḍ, maɛlic. Mi ad tweṣṣiḍ yiwen ad yexdem ḥaǧa nniḍen, dagi ma yezmer. Ma yezmer, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Tagi, nekkni nezmer ad d-nini dagi, iweṣṣa-d, walakin tenfid lewṣaya-agi, ad tt-infed, ce n'est pas une obligation. On peut pas obliger yiwen l'amr-agi. لا يكلف الله نفسا. Tura ma yella iweṣṣa-t-id ad ibedd ɣef warraw-is. Mačči d tamara, xaṭer zzwaǧ a ccix, mačči d tamara. Déjà nettat, zzwaǧ s lekmal, déjà d ssunna. Amek ad s-tiniḍ i yiwen tweṣṣiḍ ilaq ad yezweǧ? Atan llan kra lɛulama ur zwiǧen ara. Kra lanbiya ur zwiǧen ara. Tzemreḍ ad tweṣṣiḍ ɣef lḥaǧa, d'abord d ssunna, tis snat, mačči, wagi, ça sort de nniya-ines netta, tuɣal ar ɣur-s. Tzemreḍ ad tweṣṣiḍ ad yeḥrez dderya-inek, wagi oui. Maɛlic. Iḥader, ad ibedd yid-sen. Iḥader, ad ibedd fell-asen, kada, d lwajeb. D arraw n gma-k, maɛlic. Ad tweṣṣiḍ ma yella xuṣṣen, ad sen-d-taɣeḍ ayen ixuṣṣen, ma yella d zzwaǧ, wagi, faut teǧǧeḍ kan i Rebbi sebḥanu d ttewfiq. Fazia ccix ɣef yemma-s, nerra-d ɣef useqsi-k a ccix, xaṭi. Mi wagi yextalef cwiya. Ɣef yemma-s a ccix, nek, tuẓam 15 n yum qbel Remḍan, tehlek, ma d taɣermit, Teɣrem-it a ccix ma yewweḍ-itt neɣ ala? Akka. Tenna-d tesɛa 2 iseggasen, axaṭer tura nekkni amek i neẓra, neẓra amdan, atan nenna-t-id, tameṭṭut s lxuṣuṣ i yesɛun ugur-agi, taxxur di, yeɛni lqaḍa ur teqḍu ara di lweqt-is, balak mara iɛedda aseggas ur ten-teqḍa ara, mara 2 iseggasen. Nekkni neẓra ma yella tameṭṭut deg useggas-nni ur d-yewwiḍ ara Remḍan nniḍen, teɣrem-iten, ulac acu tesɛa fell-as. Teɣrem-iten xlaṣ. Teɣrem-iten deg useggas-nni. Ṛebbi isemmeḥ-as alamma d Remḍan. Ma yella yewweḍ-d Remḍan, ur ten-teqḍa ara, ur ten-teɣram ara, yerna-d, tekcem-d deg useggas wis sin. Mbeɛd teɣrem-iten, dagi ad ternu ad tṣeddeq fell-asen. Axaṭer testehza, tezmer ad teqḍu ur teqḍa ara. Testehza. Tura ma yella tehlek daɣen, dagi ad d-nini ad ten-teqḍu, hada ma kan ur testehza ara. Mais ma yella amdan yestehza, yerna aseggas, yekcem deg useggas wis sin, ma teqḍu akkenni, ad ternu ad tessečč amek i d-nenna, ad tessufeɣ 7000, 8000, yal ass, arma tekfa-ten. Akka texdem. Aseqsi wis sin, Fazia Ccix, tenna-k tesɛa la tension tehlek, tenna-k ṣṣbeḥ tettarra-d, tenna-k Remḍan-is ma yewweḍ a ccix, neɣ ilaq ad tɛawed? Ma d-yerra amdan, wagi d aseqsi yelhan, axaṭer Remḍan atan ɣef tewwurt. Ncallah ad t-nuẓam ad nawel s ṣṣeḥḥa u lehna, ncallah. Lmuslimin merra, ncallah. Fa tameṭṭut ma yella neɣ d argaz yerra-d akkagi iriran, uɣalen ara ar daxel, wi iṣeḥḥa, yeɛni Remḍan-ines, ṣṣawm-ines, tuẓumin-ines, iṣeḥḥa ulac fell-as. Ma yella ayen yuɣalen, ad s-tɛawed. Karima, nerra-d ɣef useqsi amenzu, ayen yeɛnan ttarawiḥ, qiraat Lqur'an, aseqsi wis sin a ccix. Aseqsi wis sin ɣef Lqur'an Lkarim, amek yettwagzem, umi neqqar nekkni 60 ḥizb, 60 ḥizb, neɣ lḥizb. Wagi, qbel ɣef qiraat Lqur'an, sin akin ɣef 60 ḥizb a ccix. Naɛam, tehder-d, tenna-d ɣef Lqur'an Lkarim, d ṣṣeḥ, tenna-d ma bduɣ qqareɣ tura akkagi Lqur'an Lkarim, tewweḍ-d matalan ar tlemmast tura akkagi. Akka, tewweḍ-d ar tlemmast n Lqur'an. Matalan, d lmatal, hal ma d-ikcem Remḍan, ad kemmleɣ, neɣ ad ɛawdeɣ? Tagi, wagi, amek yebɣa lɛebd ad ixdem, ad ixdem. Ma yella, ad tecfu anda i tella, ad tecfu anda i tella, ad tɛawed si bidaya, bac ad tetbeɛ ttarawiḥ, neɣ balak tettruḥu merra merra lǧameɛ, balak di tilivizyu, balak tebɣa ad tebdu si zwara. Ad teḥbes, maɛlic, teḥbes-agi, ad tebdu si surat Lfatiḥa, Lbaqara, ad tṣubb akkenni akked Remḍan, alamma yekfa Remḍan bac ad textem-it. Qal xedm lxetma-agi n Remḍan si lbidaya min nihaya. Mi tekfa, yekfa, d lɛid, iɛedda yiwwas neɣ yumayen, ad d-tuɣal anda i tella, ad tkemmel amek tella, tettkemmil. Dɣa di Remḍan ma tewwi-d niyat xetm Lqur'an. Tewwi-d xetmet, voilà, win akka i lmeɛna-ines akka i d-tebɣa ad d-tini belli tebɣa ad tebdu si surat Lfatiḥa, yeǧuz. Yeǧuz, ulac walu fell-as. Win ad d-ittellen, axaṭer aṭas i yellan les cas amigan-agi, u Remḍan balak ad yebdu qbel lǧemɛa, donc yelha ad iẓer si tura, ad yebdu amdan, yelha ad yebdu s amezwaru, surat Lfatiḥa, ad d-yawi nniya, ad t-yextem. Axaṭer aṭas i yeɛni yettpatini, balak ur t-ixettem ara, yettɣimi aṭas, aṭas, walakin Remḍan yettak afud, yettak afud i wakken ad t-yekfu, ad t-yextem 60 ḥizb. Ama lmeɛna n 60 ḥizb-agi, amek yettwabḍa, amek yettwabḍa, Lqur'an Lkarim bḍan-t zik, umi neqqar nekkni tmen. Tmen, yeɛni aḥric ɣef tmanya. Mbeɛd lajza. Mbeɛd amur aḥric ɣef rebɛa. Sin n latman d yiwen ɣef rebɛa. Mbeɛd nniṣf, nniṣf azgen. Azgen, ça veut dire la moitié. Azgen. Mbeɛd, donc, ma yella, atan amek yettwabḍa. Yella, donc, tmen, mbeɛd aḥric wis rebɛa, mbeɛd azgen. Ma nkemmel tura akka azgen akked azgen, ad naf lḥizb. Waḍa amek ad nawal, ad naf lḥizb. Lḥizb yellan sin, deux moitiés. La moitié, tmen-agi, ad nuɣal ama tmen-agi. Donc, acḥal yellan deg yiwen lḥizb? Tmanya aḥrac, tmanya n lajza i yellan deg-s. Huit parties. Huit parties, yettwagzem ɣef tmanya. Kul yiwen uḥric ɣef tmanya iseɛɛu azal n une page et demie. Ur yewwiḍ ara, ad d-nini, yiwet n ṣṣefḥa, une page akkagi, tawerqet, akked cwiya. Akka. D wagi umi qqaren thumen, thumen. Donc, tmanya n latman, tmanya n latman, i d lḥizb. Ɣef annect-agi, matalan, di tẓallit n ttarawiḥ, qqaren sin leḥzab. Sin leḥzab i qqaren. Safi, kul rebɛa rekɛat, qqaren yiwen lḥizb. Donc, lḥizb-agi, i yesɛan tmen atman, ad ɣren, safi, ad t-gezmen, kul rrekɛa, ad ɣren rrubeɛ. Rrubeɛ. Win yebɣan ad iɣer Lqur'an, a ccix, ad t-yextem di Remḍan. Ad nuɣal ma d bac ad ifhem, semḥ-iyi. Donc, tenna-d axaṭer-nni hal tara lḥizb-agi d tiṣurtin, mačči d tiṣurtin. Yezmer ad tili taṣurt d tameqqraḥat, ad tesɛu aṭas n leḥzab. Ama ddmeḍ surat Lbaqara. Surat Lbaqara tesɛa qrib xemsa n leḥzab i tesɛa. Fiɣ meqqret mliḥ, déjà yiwet tṣurt tesɛa aṭas n leḥzab. Ad ddmeḍ tiṣurtin-nni tineggura, ad d-tafeḍ 21 tṣurtin i wakken ad d-nsuffeɣ yiwen n lḥizb. Axaṭer yiwet tṣurt ad tafeḍ tesɛa même pas une page. Même pas une page. Donc, tlata tṣurtin i d yiwen tumen. Axaṭer ad d-tafeḍ une page et demie, tlata tṣurtin timecṭaḥ. Ṣafi, mačči ɣef tṣurtin i yegzem wanect-agi. Yegzem agzam-agi t-gezmen, umi neqqar 60 ḥizb-agi. Gezmen-t ɛla ḥsab lmaɛani, ḥebsen. U akken ad yili équitable, akken ad yili, yeɛni, kif kif. Voilà, ad yili tumen-agi, ad itbeɛ akkenni, arama yekfa irkelli awal Ṛebbi subḥanu. U aqsam-agi irkelli, d lɛulama i t-ixedmen, ama Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, illa yettnzal-d amek i neẓra, ṣṣura, tezmer ad d-tenzel s lekmal-is, ṣṣura s lekmal-is, tezmer ad d-tenzel, ad d-iṣubb Ṛebbi subḥanu azgen n tṣuret, yezmer ad d-iṣubb Ṛebbi subḥanu cwiya kan tṣuret-nni, baɛd ad yuɣal ṣṣura nniḍen, baɛd ad yuɣal ar ɣur-s, yeɛni mačči s latman-agi i d-iṣubb awal Ṛebbi, mačči s leḥzab i d-iṣubb. Agzam-agi, c'est une juste i wakken amdan ad yizmir ad t-yeḥfeḍ ɛla ḥsab amek i t-gezmen akkagi, d ashel, isehlen lɛulama, mbeɛd xedmen lḥizb ukessar, umi neqqar ḥizb sebbiḥ, mbeɛd ad d-yas ḥizb ɛemma, xaṭer ibeddu سبح اسم ربك الأعلى, semman-as ḥizb sebbiḥ. Ma d-aliḍ aksawen, ḥizb ɛemma, xaṭer ibeddu surat النبأ، عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه يختلفون. Yeɛni ad tkemmleḍ, ad d-tafeḍ قل أوحي, ibeddu xaṭer surat lǧin. وهو الحزب الثالث، yeɛni ma d-tebduḍ s wadda. Ma d-ternuḍ ad d-taliḍ, ad d-tafeḍ surat Lmulk, تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Tagi, taṣurt-agi tani, ibeddu s lḥizb wis rebɛa, neɣ ad d-nini wis 56. Wagi qqaren-as ḥizb Tabaraka. Mbeɛd ad d-ternuḍ, ad d-taliḍ akka. Wagi d leḥzab, yeɛni. Wid yebɣan ad yextem Lqur'an di Remḍan, a ccix. Amek ad tneṣḥeḍ i wakken ad t-yessali di Remḍan? Ad t-yessali ad yeqqar ḥizbayn yawmiyan. Kul ass ṣṣbeḥ ad iɣer ḥizb, tameddit ad iɣer yiwen lḥizb. Akkagi ma yekfu 30 yum ad d-yaf yekfa Lqur'an Lkarim. Sin leḥzab. Amek yeqqar di ṭarawiḥ. Am ṭarawiḥ akkagi, xaṭer-nni tesɛa 60, ad tgezmeḍ ɣef sin, ad d-tafeḍ 30. 30. Donc, sin-agi, ay sin leḥzab kul ass. Kul ass ad teɣreḍ sin leḥzab. Yal ḥizb yesɛa juz'ayn akka. Wagi akkagi, donc mi yekfa Remḍan ad d-yaf yekfa-t, ncallah. Akka. Yella usiwel nniḍen. Nadya, ṣbaḥ lxir. Lxir fell-awen. Lxir d rrbeḥ. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Am d-isel ccix Burbiya, tin yid-m srid. Ad seqsiɣ ccix ɣef zzakat, sliɣ ssmana-nni iɛeddan, yenna-d win yessawḍen 45 melyun ad izekki. Akka. Akka d nniṣab. Meɛni lɛebd-nni yesɛa 45, irennu meḥsub ar wayen akken yesɛa. Nɛam. Acḥal i yezmer ad izekki i 45 melyun? Tamsalt tis snat a ccix. Semḥi, semḥi, ɛawed-iyi-d mliḥ aseqsi-agi, ma ulac aɣilif. Acḥal ilaq ad tessufeɣ si 45 melyun? Qbel, ɛawed-iyi-d, ma ulac aɣilif. Sliɣ-ak-id ssmana-nni iɛeddan, tenniḍ-d aseggas-agi-nni win yesɛan yejmeɛ 45 melyun, yewweḍ fell-as aseggas, ad izekki. Wali mliḥ acu d-nenna. Bac ad tfehmeḍ, ad fhem wayeḍ nniḍen. Nenna-d win yesɛan 45 d asawen, ad yebdu ad izekki. Mačči yefhem ara yiwen win yesɛan 60 ur yettezekki ara. Win yesɛan à partir de 45 millions et 25 000. Wagi qqaren-as un seuil, qqaren-as yeɛni sina i tbeddu zzakat. Leɛcur ibeddu sina. S wadda ur yesɛi ara, yeɛni, mačči d lwaǧeb i wakken ad izekki. Maɛlic, kemmel-d tura aseqsi-inem. Aseqsi wis sin a ccix. Aseqsi-agi, aseqsi-agi, wagi aseqsi-agi, acu-t aseqsi-agi ɣef zzakat? Aseqsi-agi bɣiɣ ad k-id-iniɣ meḥsub sɛiɣ 45 melyun, yewweḍ aseggas ar useggas. Mi deg useggas-nni rennu ɣer ɣur-sen, rennun. Kemmini ma rennun, ma rennun, ad k-d-ǧawbeɣ direct bac ur d-nettwala ɣur-s. Ayen irnan ad t-id-tjemɛeḍ akk, ad tekkseḍ 2,5%, ad t-diviziḍ par 40. Matalan rnan, wwḍen 50. 50-agi ad t-diviziḍ par 40. Tfehmeḍ-iyi-d? Ad t-tqesmeḍ ɣef 40. Ad tqesmeḍ ɣef 40, ad naf akka kan, yeɛni, ma nwali, iban 1 melyun u 100 u ci, yeɛni, ad tessufɣeḍ fell-asen. Tfehmeḍ-iyi-d? Fehmeɣ-d. Ɣef la somme totale, ad tessufɣeḍ zakat. Mačči ɣef 45. 45-agi, c'est un repère. Wagi, yeɛni, d lɛalama, syenna ad iẓer amdan, ad ibdu, ad izekki. Hada ma kan. Tfehmeḍ-iyi-d? Ṣaḥit. Aha, ruḥ ɣer useqsi wis sin. Tanemmirt. Aha, aseqsi wis sin. Ɣef ṣṣwar, ɣef les photos, les cadres. Qqaren زعما البيت الذي فيه الكلب أو الصور لا يدخل إليه الملائكة. Meḥsub tura nekkini akkagi sɛiɣ akkagi les cadres, akkagi xemmeɣ les photos. Aseqsi iban, iban useqsi. Aseqsi wayeḍ. Yella useqsi nniḍen? Nɛam. Neɣ ma tesɛiḍ aseqsi nniḍen, fhem-d aseqsi-agi wis sin. Ɣef useqsi-agi wis sin ɣef les photos. Fehmeɣ-kem-id. Aseqsi wis tlata, ccix, ma tesɛa taqcict, par exemple, neɣ ccɣel n tẓalla, ddiyana, kullec. Par exemple, tebɣa ad tɣer, ad truḥ anda i yebɛed. Par exemple, la wilaya nniḍen, est-ce que yeǧǧuz? Est-ce que zeɛma mačči ḥaǧa, est-ce que yeǧǧuz? Fehmeɣ-kem-id. Tanemmirt-im a Nadia, tanemmirt-im. Ɣnima, ṣbaḥ lxir. Anɛam. Axir a Ɣnima. Merḥba yes-m. Ṣbaḥ lxir fell-awen. Axir a Ɣnima, aseqsi. Axir a Ɣnima, nɛam. Ad seqsiɣ ccix. Anɛam, am d-isel. Atin yessexdamen ipumpa, ma di Remḍan ma yezmer ad yessexdem ipumpa n laẓ. Acu i yessexdam? Ipumpa. Yesɛa laẓ. Ipumpa, ipumpa. Ça y est. Acu nniḍen, aseqsi nniḍen? Ɣnima. D aya. Tanemmirt-im, ṣaḥit. Ya Rebbi ccfa. Amin. Nadia, ṣbaḥ lxir. Lxir fell-awen. Lǧemɛa mubaraka, ncallah. Amin. Remḍan aseɛd amerbuḥ. Ncallah, amin. Sɛiɣ sin iseqsiyen a ccix. Anɛam. Argaz-iw d amuḍin, ur yettuẓum ara. Acu i ilaq ad ṣeddqeɣ fell-as neɣ ad s-uẓumeɣ? Meqqer mliḥ di leɛmer. Weltma nniḍen daɣen tessuṭṭuḍ, tesɛa taqcict 7 wagguren, est-ce que xaṭer teṭṭef kan ar ɣur-s ma ttuẓum neɣ amek ara texdem a ccix? Tanemmirt-im a Nadia. Amin ajmaɛin. Fezya. Allô, oui. Axir. Axir deg i d-iɛawden, axaṭer ccɣel ur fhimeɣ ara aseqsi-nni-inu wis sin. Anwa-t useqsi-agi? Nekk la tension tettarra-t ṣṣbeḥ. Ay, aql-iyi s tadist akka tura mi d-teḥṣiḍ d Remḍan. Safi, est-ce que yaweḍ ttarraɣ-d ḥaca tamurrect, ḥacakum, tamurrect kan ṣṣbeḥ. Nderra-d ɣef useqsi-agi. Après, safi, bɣiɣ est-ce que yaweḍ Remḍan. Ad yaweḍ, ad yaweḍ, ncallah, ad yaweḍ. Nderra-d fell-as, Fezya, ini-am ccix ad yaweḍ. Yewweḍ. Xas tamurrect normal. Ad yaweḍ, ad yaweḍ, ncallah. Wagi ur s-tezmireḍ ara, tagi, ad yaweḍ, ncallah, ad yaweḍ. L'essentiel, ayen i d-terriḍ akken ur yuɣal ara. Amek? Nɛam, yenna-am ccix, l'essentiel, ayen i d-yeffɣen ur yuɣal ara, akka. Normal, safi, yewweḍ-iyi, ṣaḥit, ihi, ǧemɛa mubaraka. Tanemmirt-im a Fazila. Ad nerr ɣef iseqsiyen a ccix. Nadia, nerra-yas-d ɣef useqsi-nni amenzu, ɣef nniṣab n zzakat a ccix. Ɣef ṣṣwar a ccix, les cadres, les photos deg uxxam. Nɛam, lḥadit-nni i d-yusan, yusa-d ṣṣwar, ṣṣwar-agi aṭas i d-iqqaren belli d les statues. D'abord, ce n'est pas ṣṣura-agi lḥaqiqiya n umdan, xaṭer tagi ṣṣuratuhu lḥaqiqiya. Mačči d, ur yesɛi ara lmeɛna ar lḥadit-nni. Lḥadit-nni n zik, d les statues yettarran irkelli, lmalaykat ur keččment ara anda llant akk les statues-agi, laṣnam-agi, anda llan lmalayka akka, d lḥaǧa, yeɛni, xaṭer c'est des saints, c'est ḥaǧa, yeɛni, d nnur. D nnur n Rebbi sebḥanu, d nutni i yettilin akked Rebbi, Rebbi ihedder akked lmalayka-ines, ilaq ad yili ḥaǧa vraiment ala ayen yelhan mliḥ, mliḥ, mliḥ lmalayka. C'est tout à fait logique. Wagi amr waḍeḥ, safi, bac ad kecment ar yimḍaq, anda yella nnajasa, neɣ anda yella ḥaǧa n ccirk, neɣ anda yella ḥaǧa kada, ur keččment ara. Afagi ur keččment ara, tenna-d lkelb, ayen n lkelb. Axaṭer mara amek i neẓra nekkni najasa, kada, ur keččment ara. Lmalaykat ttilint anda yezdig lḥal. Ula d amdan ma yili lmeɛṣiya, tettruḥu ɣur-s, tettɣimint ara. Ma yeɛṣi Rebbi, ad ruḥet, ma yili di ddikr, ma yili di ṛṛuḥ, ma yili di Lqur'an, ttasent-d, sellet. Malayka, c'est comme ad d-tiniḍ lḥaǧa, c'est un symbole n nnur. Nnur n tafat n Rebbi sebḥanu. Donc, tili tenda, ama les cadres-agi, sɛan cadre-agi kada, ulac walu fell-as wanect-agi. Sɛan d baba-s, d yemma-s, d la famille, s sidna-agi, cadre d amecṭuḥ, akkagi d tama-s, ulac walu fell-as wayi. Aseqsi wis tlata, tenna-k taqcict ur tettẓalla, tettuẓum a ccix, ur ḥṣiɣ ara ayɣer tcudd-itt leqraya taẓallit. Tura, balak ceggɛent teqqar anda nniḍen. Truḥ lwilaya nniḍen. Tura, ulac fell-as, axaṭer tura taduka akkenni. Ad truḥent ar Fransa, ad truḥent ar Marikan, Fransa, ad truḥ ad tɣer ɣef iman-is, ma yella, kul yettwali, l'essentiel yiwet tesɛa lmabadi-ines, tesɛa laxlaq-ines. Anda iruḥ umdan yella Rebbi. Yella Rebbi subḥanahu, naɛam, bien sûr, yezmer ula anda yella ad iffeɣ iberdan, neɣ ala? Akka. Dagi, ad tuɣal irkulli ad ttrebga, ad nawel. D ttrebga i ṣṣeḥ. Amek trebbaḍ yiwen, ama dinna d tama-k, ama 1 kilomètre, ama ce n'est plus comme avant. Zik akkin d ṣṣeḥra, donc yezmer ad iruḥ, llan wigad i gezmen iberdan, ur gezmen iberdan, d ṣṣeḥra, zik, mačči am tura, gezmen iberdan. Tura, anda i truḥeḍ, tella l'amn, illa anda tzemreḍ ad tcetkiḍ, amdan atan, ass-n deg uxxam-ik i telliḍ, mačči kif kif, tbeddel ddunit, ur tezmireḍ akk ad d-tawiḍ aḥadit n ṣṣeḥra wigad. Ṣṣeḥra, akken i tegzem ṣṣeḥra. Tameṭṭut ad tegzem ṣṣeḥra. 2000 kilomètres, 2000, ama truḥeḍ s agar, Tamenrast, ad nawel zik. Ad iruḥ si Lyaman, Lḥeḍramut, kama, mačči kif kif, c'est une grande, grande différence. Même lḥeǧǧ, ɣef yemneɛ-it tmeṭṭut, axaṭer di ṣṣeḥra ad truḥ, ulac wasail, ulac ttawilat. Zik ttawil d zzayla, s wacu ad truḥeḍ? Ad truḥeḍ ɣef ulɣum. Mačči kif kif. Tura ad truḥeḍ ɣef l'avion, ad txedmeḍ ssaɛa. Acu, lḥadit-agi, llan kra laḥadit, ilaq vraiment ad neqqim fell-asen, ad nwali amek ten-id-yenna, ḍḍuruf, ɣef acu, ɣef ayɣer, lḥikma, d'abord mačči d l'aya. Ilaq ad nẓer akk laḥadit-agi am ssafar n lmer'a bidun meḥrem, akk d laḥadit. Donc ilaq ad nwali mliḥ, mliḥ, u laḥadit ila lferq. Lquran c'est une règle générale qui dépasse le temps, lmakan u zzaman. Lmakan u zzaman. Xaṭer tagi d l'aya tuɣal c'est une règle générale. Mais lḥadit, il est relié ar ḍḍuruf. Yettwacudd ar medden amek llan ttɛicin dinna, amek i t-id-yenna Ṛṛasul, ɣef ayɣer, et ainsi de suite. C'est ɣef wannect-agi xaṭer amek i qqaren, c'est un danger, yiwen ad yefhem laḥadit s uqerruy-is. Xaṭer yettmeslay-d ɣef tallit i ttɛicin di lawan-nni. Exactement, donc llan kra n lumuṛ beddlen. Llan kra n lumuṛ beddlen, llan kra n lumuṛ qqimen akken, llan ḍḍuruf. Ɣef wannect-agi, tameṭṭut tura ad teffeɣ, ad texdem ssaɛa s agar yiwen umḍiq, ba, ssafar-nni nniḍen i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di la journée, ba, la journée, ma txedem 7 swayeɛ. Ba, nuɣal nḥeṛṛem win akken i yellan ḥlal, ad yuɣal win akken i yellan ḥlal, ad yuɣal ḥaram. Truḥ ar Fransa, ad tuɣal a ccix, di Naɛam, d ssaɛa tid. Ɣnima, ccix, tenna-yak, win i yessexdamen lpumpa yesɛa lehlak n laẓem, ccix, di Remḍan. Terma ccfa. Naɛam, lpumpa-agi ǧewzen-tt imusnawen tura, nnan-d d abeḥri, ulac walu fell-as. Maɛlic, wigad i yesɛan akk laẓem, Ṛebbi, ncallah, ad ten-itebbet, ad ten-iṣebber, u ad ten-iǧazi ǧaza, yeɛni, xaṭer d lbala ay ihlek, ma mukan d asennan akintun, tesɛiḍ lḥasana, ncallah, akk sɛan lḥasana, rnan uẓamen, sɛan lḥasana tis snat, ncallah, ṣṣiyam-nsen meqbul, ncallah, s lpumpa-agi ad tt-yexdem normal. Nadia, deg useqsi aneggaru, tenna-yak argaz-is yehlek a ccix, acu ilaq ad texdem i wakken ad tessufeɣ fell-as lfidya? Wagi atan nenna-d, ad tefdut, ur tettuẓam ara deg umkan-is. Kuni neẓra Rebbi yefka-d lbadil, wagi, ad tefdut, ad tessufeɣ učči yal ass, ur yettuẓam ara, llan 30 yum, ad tmultiplier 30-agi par 10, ad d-ffɣen 3000 dinar, 300000, ad tessufeɣ, hada ma kan, c'est, Tenna-k a ccix ɣef weltma-s, ad tessuṭṭuḍ a ccix, 7 wagguren. 7 wagguren, ma yella twala belli d ayefki tugad ɣef mmi-s-agi, ad tɣer mi mbeɛd, ad ternu ad tefdut. Axaṭer lmurḍiɛ d ṣṣeḥḥa n mmi-s, mačči ṣṣeḥḥa-ines nettat. Donc, yella lferq gar lɛulama, nnan-d ad tɣer mmi-s, ad ternu ad tefdut. Ma twala belli ma tezmer ad tuẓam kra wussan, kra wussan nniḍen ad ten-tečč, eh ben, ad tesdukkel gar kra wussan ad tekkes, i wakken ad d-qqimen kra n wussan ad teɣrem mbeɛd mi yekfa Remḍan, ncallah. Tanemmirt-ik a ccix, tanemmirt-ik. Ncallah, nawal, ncallah, Remḍan amerbuḥ, ncallah. Ad d-yawi ṣṣeḥḥa u lehna, ncallah, i lumma tineslemt merra, ncallah. Tanemmirt i Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, tanemmirt i kenwi d-yeddan yid-neɣ, d-nnan yid-wen Ǧemɛa Ditun. Ḥadret iman-nwen, lewqat yelhan d wahil n Radyu n Tizi Uzzu.